rirhandzu ra vona ri hluka bya mihandzu a va tshama swin'we bya tikulu ku na hembe ku loyi ka vona a swi yila bya ximbembe va tshembisanile tilo na misava a va fanelanga bya rihlaza na tintshava va nga hambani bya xiguldi na makhava va akile muti va tshama hi kurhula va pfumala xivundza a va tshamela ribulu lowu nga nsati a nga yangi xikolweni rhandzu ra vo ri sungule ebulweni nuna wa ye u n'wi endla dyondzeka hikuva ku tshama kaya a swi endla boreka dyondzo ya nkoka va vurile va tolo lowu nga nsati va hetisa xikolo vo tala va hlamala va twangaku i mihlolo va ndzi byerile lava kale va kuma sasani xifile enhoveni va ndzi byerile lava kale va kuma sasani xifile enhoveni va vurile lava kale va kuma sasani xifile enhoveni va vurile lava kale va kuma sasani xifile enhoveni va ndzi byerile lava kale va kuma sasani xifile enhoveni endzhaku ka malembe va tsina nga kume ku tsake maxaka na vo malume a ya evhasiti a dyondza vuqweta a tikhome kahle a ri munhu wa vukheta endzhaku ka dyondzo ya ku thoriwe xilungwini tivisele nuna na ve le mutini ku sukela kume ntirho a nga ha chiki nuna a swi nga tikombi ku hi yena nga n'wi pfuna u vile na manyunyu no pfuna a nga ha foni nkoka wa nuna a nga ha wu voni u teke riqingho a fonela nuna a ku ku rhandza ni nge he swi koti nuna ku toteta a humesa mihloti a twa ngo misava yi ngo pfuneka a nghena a twa ngo maxangu ya nele yena ntsena a twa swi tlhave emirini wa yena